Ingon siya, dili ako ang inyong giluwag. Naapay mas kantungan niya nato. And this is the heart of a servant who knows sa langit. Amen. Ikaupat nga adlaw pangamuyo, o Jesus na maduluygon kayamo, nagipahayag mo ang imong santos nga ebanghelyo sa mga tao na nagpuyo ining nasod, aron mula sila sa mga kangitngitan sa sala, o mato kanimo nga matuod nga kahayag. Nagasimpa kami kanimo uban sa pagkaingban sa mga potestades nga gipaambit sa imong gahom batok sa tanang mga kadautan, o nangamuyo ako kanimo nga tagambangan ang kami sa among mga kinahanglan sa pag-alagad kanimo aron makadahat kami unya sa imong himaya sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing atong pangayon ni Senior Santorino nga dunggo ng atong mga pagampo ug ang mapetisyon ining Eucharisticano celebration. Mag-ampo po kita. Ato siyang gayon sa pinakamusikang pagbag. Viva el Señor! Viva el Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor! Viva el Señor! Viva el Señor! Masipagpakpak kang Señor Santo Niño. Daghang salamat ug palihog-palihog.